Okey, mari kita dengar. Silakan Fahmi. Ya, Fahmi, Sir. boleh tolong baca doa. Yang bukan Islam boleh Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahirabbil alamin. Okay, so assalamualaikum and a very good evening, guys. Okay, I hope you understand why I do the class at this time. Sebab supposedly kita buat hari Jumaat lepas, but then due to some events I have to postpone it until today is I think the best option before kita pergi hari Jumaat ni. So Jumaat ni ada lagi mau prepare untuk Chemetalik semua, so I hope hari ni okay lah. And then saya tidak boleh buat siang sebab kamu punya jadual tidak sama. Ada modul 1 dan ada jurusan hayat, ada yang fizikal dalam saya punya student, jadi dia bercampur, tidak sama jadual. Jadi inilah Rabu malam lah kita ambil ya. InsyaAllah kita akan selesai dalam 1 jam lah. Alright, so today we're going to cover chapter 5, alcohol. Okay, so kamu sudah tengok video untuk chapter 5 yang ini? Yang part ini? No. Like this one. Preparation chemical properties. Ada tengok sudah? Kan saya tidak minta tengok. Tidak apalah. So basically hari ini saya akan cover 5.1 sampai 5.4. Okay. Daripada nomenclature sampailah chemical properties. Okay. So sebab dia ada yang untuk yang first two ni dia macam simple saja sebab dia sudah ada kamu sudah ada foundation tentang nomenclature basically daripada alkane tu kan, sudah belajar sikit-sikit. Jadi different dia adalah kali ini ada extra nama sikit saja, iaitu tambahan nama all. Okay. Okay, so mari kita mulakan. Mana surat? Okay, so dalam ni kita cuma belajar yang paling tinggi pun 10 saja dia punya ni. Dan kalau 10 tu kita panggil sebagai dekanol. Okay, ini yang paling tinggi kamu akan belajar, dekanol. Okay, so dan kita belajar untuk classify primary, secondary and tertiary alcohol. Okay, saya harap kamu sudah tengok. So ini adalah pembahagian alkohol sebenarnya. General formula dia adalah untuk yang acyclic ya, yang linear ataupun non-cyclic ya, nama lain dia CnH2n plus 1 OH. Ini sudah nampak dalam SPM, it's just ulangan. Okay, so selain daripada itu, alkohol ada alifatik atau aromatik ya. Alifatik, beza dia adalah aromatik adalah mana-mana yang ada benzene ring lah. Benzene ring dan ada alkohol, so itu aromatik. Okay, dengan syarat dia tidak directly attached. Kalau directly attached, dia bukan alkohol at all. Dia adalah phenol, special. Dia special. Okay. Kalau dia tidak aromatik ni langsung dalam structure dia, contohnya dia ada yang cyclic tapi tidak ada ring-ring, tidak ada benzin, maka dia bukan aromatik. Dia adalah alifatik. Lawan dia. Okay. So, okay. Itu sudah. Okay. Jadi, class of alcohol ni ada 4. Okay. Methyl, yang tiada kelas sebenarnya, methyl alcohol. Dia cuma ada methyl and then OH. And then kita ada primary alcohol yang mana si yang ada OH tu dia ada satu karbon melekat dengan dia, itu primary. Secondary pula yang ini, si yang ada OH tu okay, dia ada 2 karbon melekat dengan dia. And then kalau tertiary alcohol pula yang ada 3 karbon melekat dengan dia. Alright, so I don't care how long it is, how short it is, as long as ada karbon yang melekat dengan karbon ini sudah terus menjadi dikira satu kelas sudah, 1 degree sudah. Jadi kalau ada 1 degree, 2 degree, 3 degree. Maksimum 3 saja. Tidak quaternary. I think you know why. Okay, settle di sana. Okay, nomenclature of alcohol. Nama alkohol berakhir dengan ol. Alkohol. Lol. Okay, so kita ada etanol, okay, butanol, okay. Okay, di sini penting ya, penting untuk letak nombor. Nombor itu untuk tunjukkan kedudukan. Saya rasa kamu sudah belajar numbering of parent ni dari chapter alkene lagi kan. So basically cerita dia di mana-mana parent tu terletak. Di situ kita akan letak nombor lah. Dan of course kita akan utamakan numbering parent ni berbanding numbering anak-anak. Okay. Jadi ini adalah secondary alcohol, iaitu butanol ya, 4. Okay. Dan yang ini cyclopentanol direct.
Okay, yang ini etanol. Okay, simple. Okay, kenapa ini tidak ada nombor? Sebab memang di karbon pertama. Kalau di karbon pertama tidak perlu letak nombor. Macam ini juga di karbon pertama kan the only carbon there untuk OH. Jadi no need to put no need to put number 1 cyclopentanol. No need. Kalau terletak dikira kurang tepat. Okay. Now, kalau ada anak, macam ni ada anak kloro, okay, ada anak kloro, so macam biasa sudah tengok kan. Okay, I don't want to explain that further. Okay, ini yang saya mau kamu hafal. This one yang kamu kena hafal, okay. Kena start daripada, ini adalah priority dia. Ada COOH, okay. C double bond O semua di atas-atas. Paling tinggi COOH, yang kedua COH, yang ketiga COCH, okay. OH, H dan CH3. Jadi ini adalah carboxylic acid. Ini adalah aldehyde, ini adalah keton. Itu urutan dia. Okay, that's the urutan. And then alkohol berada di bawah dia, di bawah keton itu, yang keempat. Dan selebihnya di bawahnya. Jadi selain daripada yang COCH ini, yang lain semua akan jadi anak. Kalau dia ada parent alkohol lah. Tapi kalau ada lain lagi di atas ini, alkohol akan jadi anak. Jadi, kalau jadi anak, nama dia adalah, kamu boleh tambah dalam nota. Kalau dia jadi anak, nama dia adalah hidroksi. Hidroksi. Ini kalau dia jadi substituent. Okay, boleh tambah dalam nota ya guys. Kalau jadi substituent dia adalah hidroksi nama dia. Okay, take note. Alright. Mari kita tengok lanjut. Okay, macam biasa kalau alkyl group etil lah nama dia. Kalau Br bromo, okay. Kalau Cl kloro, okay, tidak ada masalah. Kalau H, ini ada okay. Ini yang saya mau tengok di sini, okay. Kalau ada dua OH, nama dia diol. Ada dua cara bagi nama parent dia, sama ada 1,5-hexane diol atau hexane 1,5 diol. Okey. Dua-dua boleh guys, tidak ada masalah. Mana-mana pun boleh. So kenapa saya tulis ini? Saya prefer yang ini sebab saya mau nampak dia bersambung. Itu je. Okey. Alright. So ini boleh tengok video. Jelas saya terangkan di sana kenapa dia menang. Okey. Now, saya mau uji kamu malam ini. Cuba bagi nama untuk ini. Sekejap Pak. Okay. Okay, pop question. Macam mana mau bagi nama ini? Okay. Come on. Okay, beginilah. Okay. Saya terus tanya. Saya panggil nama ya. Bagi tahu saya nama parent dia dulu. Oh, nama parent. Cody ada? Hello. Okay. Tidak respon. Denzel ada? Okay. Yes, Denzel, apa nama parent? Hexanol. Okay. Ada nombor? Saya ada option merah di sana dan juga biru 1, 2, 3, 4, 5, 6. You chose the red one or the blue one? Red one. Red one. Why is the red one? Lowest local. Lowest local for the parent kan? Okay, so parent dia adalah, so lagi tepat parent dia apa? 3-hexanol. Exactly, so it's 3-hexanol. Thank you. Okay, moving on. Okay, nama anak. Kita panggil seterusnya Eddie. Eddie ada? Eddie Irvin. Okay. Anything? Juhaida ada?
Okey, Juhaida, apa? Okey, Juhaida respon. Apa nama anak dia, Juhaida? NH2. Tahu? Okey, saya betulkan ya. Okey, Juhaida bagi tahu nama dia 4-nitro. Okey. Good try, thank you. Okey. Number 4 sudah betul ya. Number 4 sudah betul, but apparently it's not nitro. Okey, mari kita tengok dia apa sebenarnya. Okey. Nitro yang ini ya. Okey, kita buat nota sikit. Yang ini adalah nitro. Okey. Yang ini adalah il lah, kamu tahu sudah kan, yang bawah itu adalah bromo halogen. Okey, yang NH2 adalah bukan nitro, dia adalah amino. Amino nama dia. Okay, NH2 amino, NH amino, okay, NO2 nitro. Okay, boleh Juhaida? So kita betulkan sekarang. So it's not 4 nitro, but instead it is 4 amino. Okay. So nama lengkap dia. Okay, nama lengkap dia apa? Suhaimi, nama lengkap dia apa? For amino trihexanol. 4-amino-trihexanol. Yes, thank you. Ini nama lengkap dia. Okay, thank you. Okay. Alright. So, I think enough with the naming. Okay. Boleh ha? Boleh, sir. Okay, kita Boleh, move on kepada physical properties. Okay. Physical properties ada dua yang kamu kena tahu, boiling point dengan solubility. Okay, apparently, okay, kamu kena compare antara successive members, antara member dengan satu member, tapi untungnya kamu batch ini, kamu cuma perlu tahu compare dua saja. Dua saja. Contohnya metanol dengan propanol gitu. Tidak perlu sudah tahu yang macam increasing ke decreasing. Jadi kamu akan tahu, kamu kena compare dua compound saja. Untuk slide inilah untuk batch kamu. So, point yang kamu kena tahu adalah boiling point sentiasa bergantung kepada intermolecular forces. Lagi kuat intermolecular forces dia, lagi tinggi boiling point dia. Okey, kalau sesama alkohol, semua ada dia punya intermolecular forces dia paling strong adalah hydrogen bond, of course, semua ada. Tapi yang membezakan dorang adalah size alkyl group dia saja. Jadi molecular size dia besar, yang meningkat adalah van der Waals forces dia. So boiling point dia meningkat juga. Okay. Alright. So bandingkan dengan alkane, itu yang kedua, bandingkan dengan alkane. Kalau kita tengok contoh di sini, okay, etanol, okay, lawan dengan hexane ya. Kalau tengok dari segi size sejak, okay, hexane tu sangat berat compare to etanol. Okay. Dia macam ni sikit. Tapi kenapa boiling point dia 78-67? So dia sebenarnya bukan semata-mata sebab size itu. Okay. Diorang punya faktor yang lebih penting di sini adalah, ini kalau kamu dibagi maklumat ya, kalau kamu kenapa di etanol lebih tinggi daripada ini, jadi kamu kena explain bahawa etanol memiliki hydrogen bond between its molecule. Itu je. Dia ada ini. Jadi bila dia ada ini, maka yang ini pula cuma ada van der Waals forces. Okay. Alkane in general cuma ada van der Waals forces sahaja. Sedangkan alkohol ada hydrogen bond. Okay, dan kamu kena nyatakan fakta bahawa hydrogen bond is stronger than van der Waals. Okay, dan automatic sebab itu etanol tu lebih tinggi daripada hexane. Boleh ya? Okay. Dan satu lagi tambahan extra knowledge untuk kamu adalah ini. Kalau ada perbandingan antara diol dan triol ni lah. Okay. Lagi banyak OH group, okay, lagi banyaklah hydrogen bond yang dia boleh buat between molecules. Okay. So lagi banyak hydrogen bond, maka lagi kuatlah dia punya ni kan intermolecular forces, maka boiling point lebih tinggi. Itu je logik dia. Okay? Right. Dan satu lagi, kalau dia straight dan dia juga branched. Okay, cerita dia kalau dia branched, okay, macam ini kedudukan dia di hujung ya, OH. Okay, di hujung satu. Ini di karbon yang kedua. Bila di karbon kedua dia dikira branch sudah, sebab dia berada di tengah-tengah, dia bukan di hujung
Okay, ini nampak macam ujung kan? Sebenarnya tidak. Ini ujung dia. 1, 2, 3, 4. Ini di karbon yang kedua. Begitu. Jadi, branches itu mengurangkan surface area. So, lagi banyak branch, lagi rendah surface area dia. Maka van der Waals forces dia makin kurang, boiling point dia makin kurang. Jadi, faktor yang saya mau terangkan di sini adalah van der Waals. Alright. Jadi, kalau kamu bandingkan sesama alkohol, tidak boleh pakai faktor hydrogen bond kecuali kalau dia beza bilangan OH dia. Kalau macam ni ada satu OH, ini ada satu OH kan. Jadi tidak boleh banding hydrogen bond sama banyak, sama kuat. Okey, yang kita boleh bandingkan adalah satu ini branch, satu lagi straight. Jadi yang branch tu kurang dia punya surface area. Okey. So van der Waals dia pun lemah. Boiling point dia pun kurang. Okay. Dan sekali lagi saya bagi tahu di sini untuk kamu punya batch ini kamu cuma perlu tahu compare antara 2 compound saja, bukan sampai 3. Okey. Alright, saya move on. Boleh saya move on kepada solubility pula? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay. Boleh, sir. Okay. So solubility pula, okay. So alkohol yang ada maksimum 5 karbon ya, boleh soluble in water. Okay. Kenapa dia boleh soluble in water? Syarat untuk larut dalam air adalah can form hydrogen bond with water. So kalau boleh form hydrogen bond with water, maka dia akan larut dalam air. So the thing is, alkohol dia memiliki OH group. So OH itu yang menyebabkan dia larut dalam air. That's how they form hydrogen bond. Jadi cerita dia, kalau sudah lebih banyak, maka yang alkyl group itu sebenarnya tidak menyumbang apa-apa sebab dia adalah non-polar dan takut air. Dia hydrophobic. Jadi bahagian alkyl group itu hydrophobic, OH itu hydrophilic. Dia form hydrogen bond with water. Jadi lagi besar alkyl group dia, lagi besar hydrophobic part dia, solubility dia pun berkurang. So itu cerita dia. Dan again, kamu akan bandingkan 2 molekul saja. Jadi tengok sajalah macam ini dengan ini. Ini cuma ada ini ada masing-masing sama-sama OH dia sama banyak. So dua-dua boleh hydrogen bond with water. Beza dia apa? Beza dia ini ada 1, 2, 3 karbon, ini ada 2 karbon. Jadi yang lebih ini lebih soluble lah sebab dia punya hydrophobic part lebih kecil. Okay. So macam berapa panjang mau explain sir? Kamu tengok berapa markah dia bagi. 2 markah 2 ayat, 3 markah 3 ayat. Okay, and I hope by now you know that your PSPM akan jadi subjektif semester ini, bukan objektif sudah ya. Okay, so kena tahu cara explain. But don't worry, okay, nanti sebelum PSPM kita akan buat banyak latihan. Dan ada juga latihan banyak dekat dalam tutorial yang bercorakkan PSPM. Alright, moving on. So kalau dia ada satu ni ada OH, kalau bandingkan antara OH yang biasa dengan yang ada diol. Of course, lagi banyak OH, lagi banyak hydrogen bond can be formed with water. Maka dia punya solubility pun increase. Again saya mau bagi tahu, kamu tidak akan ditanya lebih daripada 5 lah. Dia akan tanya yang kecil-kecil saja. Okay. So ini kesimpulan untuk soluble dia punya physical properties tadi. Don't get confused. Boiling point dia buat hydrogen bond between molecules. Lagi banyak OH, lagi tinggi boiling point. Okay. Solubility pula, dia hydrogen bond dia form with water, bukan sesama molekul. Kenapa saya emphasize ini? Sebab student suka bagi tahu bahawa bila diterang pasal boiling point, dia suka cakap compound A can form hydrogen bond with water. Celah mana with water kan? Itu point untuk solubility. Kalau mau boiling point, cakap pasal hydrogen bond between molecules. Okay? Boleh ya? Boleh, sir. Okay, habis untuk 5.1 and 5.2. Dan macam biasa saya rasa rakyat Malaysia tiada soalan. Kita terus move on kepada... Tiada soalan kan? Semua faham kan? Faham, sir. Okay, sir. Faham, sir. So far so good, sir. Okay, kita teruskan dengan... mana sudah saya punya? Okay, this one, chapter 5, 5.3, 5.4. Okay. Ini kan organic chemistry ni kan guys, kalau kamu ada basic yang bagus, okay, dia bagilah kamu functional group apa, kamu boleh fikir cara organic. So kita panggil dia sebagai sebab tu dalam chemistry ni orang yang hebat physical chemistry yang kira-kira temperature tu tidak semestinya hebat organic. Nanti saya cerita. Nanti di ujung kamu tanya apa cerita tu sir, nanti saya beritahu. Okay, now. Ini preparation and chemical properties. So preparation ini dia ada 2 cara yang dalam syllabus kamu. Satu melalui fermentation, kemudian dekat keamatan sudah ni. Okay, fermentation, penapaian dan juga satu lagi hydration of alkene. Okay, so kita tengok. Okay,
Okay, ini salah adjust sebenarnya ya guys. Dia sebenarnya Zymes. Oh, tidak salah saya. Saya double confirm. Let me just double confirm that it should be ZI. Is it Zymes or Zymes? Hey, oh my. Wait, yeah. Zymes, is it? Oh, it's Zymes. Oh, betul. Ini betul sudah dibetulkan. Okay, it's ZY. Yeah. Alright, it's Zymes. Oh my goodness. Alright, it's Zymes. Okay. So Zymes pada suhu yang macam ni tidak terlampau panas ya. So kalau kita tengok orang buat tapai, dia letak dalam tempayan, dia simpan sejak bukan di bawah cahaya matahari ya guys, dia simpan di tempat yang biasa-biasa saja, suhu bilik. Suhu Malaysia sudah cukup, tidak perlu letak di luar ya. Kalau letak di Labuan panas ya, oh kamu belum sampai Labuan. Oops. Oke, kamu mungkin kalau letak di mana-mana lah bandar yang panas, jangan letak di luar. Nanti dia akan jadi macam ni. Enzim itu akan terurai. Bila enzim terurai, dia tidak jadi tapai, dia tidak jadi etanol, dia jadi benda lain. Okay, so starting dia adalah glucose. Okay, glucose tu diletak bersama dengan enzim Zymes nama dia. Pada suhu ini, okay, dia akan hasilkan etanol dan juga karbon dioksida. Sebab itu kalau kamu tengok tapai itu dia bergas. CO2 sebenarnya. Okay, that's clear. Okay, this one. Hydration of alkene. Satu lagi cara adalah hydration of alkene. Yang ini kamu sudah belajar dalam chapter alkene. Kalau kamu tidak percaya, kita tengok ini. Oh my, where is it? This one. Alkene. Okay, dalam tajuk ini. Okay, dalam part ini. Ini alkene. Hydration, dia dapat alkohol. Nampakkah? Sekali lagi, kita tengok. Ini alkene. Dia mengalami hydration. Ini hydration ya. Dia dapat alkohol. Itu dia. So itu sekadar snippets dia. So that's the thing. Mana sudah tadi? Oh my goodness, where are you? This one. So alkenes plus water and ada catalyst acid, H2SO4 biasanya, you get alcohol. So for example, if I have 2 butene, okay, H2O, H2SO4, then you will get 2 butanol. Mana datang sir? Yang tadi tu, electrophilic addition tu. Okay, ni nah. Masih ingat electrophilic addition of alkene? Yang ini dia pakai Markovnikov rule kalau dia punya alkene asymmetrical. Dia berkait-kait ya guys, okay? So cerita dia ni dia. Kalau contohnya macam ini 2-methyl 2-butene, okay? Yang ini bahagian karbon A tiada hidrogen, karbon B ada hidrogen ya. Tengok saja di situ. Okay? So dalam H2SO4 tu bila H2SO4 ditambah ke dalam ini dia akan pecah menjadi H+ dan OH-. Okay, yang akan jadi elektrofil adalah H+. So H+ ni akan pergi dekat karbon yang most hydrogen. Itu cerita Markovnikov. Dia akan pergi dekat karbon yang most hydrogen which is B. Okay, yang ini. So elektrofil akan pergi sini. That's why dia di sini dia pergi H. Okay, can you see dia punya consequences? Di sini dia pergi H tu. Okay, tambahan H. Di sini ada 2 H sudah ya. Satu yang tadi H memang sudah sedia ada. Satu lagi adalah H yang baru. Ini dia. H. 2 sudah H dia. Sementara yang satu lagi ini sebab dia kurang H, maka di situ OH pergi. Okey, ini adalah major product. Okey, bukannya kata ini yang dihasilkan, ini cuma major. Dia juga hasilkan satu lagi produk yang seperti ini. Ting yang begini. OH. Ada juga yang ini. Ini adalah minor product. Okey, take note ya. Okey, this one. Bukan tidak dihasilkan. Ada satu miskonsepsi. Okay? Misconception. Student suka cakap, Aisyah, ini sejabakan? Tidak. Ada juga ini. Cuma soalan kita biasanya, yang saya bagi tahu kamu, biasanya kita akan fokus kepada major product. Unless dia tanya, apakah produk yang satu lagi? Bagi tahulah kalau ada. Right. Okay, naming saya tidak mau sentuh, sudah sentuh tadi. Okay. Now, chemical properties. Ini start yang banyak sikit, kamu kena tahulah. Ada 5 plus 2. Okay. 5 adalah memang pure reaction. 2 ni adalah chemical test. Okay. Now, first kali ada reaction dengan metal. Ini saya rasa I don't have to repeat because it's very clear in the video. Okay. Okay. Ini adalah oxidation. Oxidation, bisa dibagi tahu ini. Tengok je balik-balik video tu. Okay. Sekarang saya mild oxidation. Ada satu lagi mild oxidation. Okay. And then ini ada soalan try this. Okay, ini saya mau bincang. Kejap. Okay, ini ada dalam video kah guys? Saya mau tanya. Aku lupa mau cek balik. Ada dalam video kan ni?
jawapan Ada, dia? sir. Ada, Ada? sir. Ada sir. Okay. Then it's fine. Saya kena bagi soalan lain lah. Okay. Okay. Esterification. Okay, sudah. Dehydration. Okay, last. Okay, itu dia. So, ini sambungan dia. Okay. So, saya mau bagi soalan dulu. Question. Okay. Soalan dia seperti ini. Okay. Kalau saya ada alkin seperti ini, alkin alkohol seperti ini, ini semua alkohol ya. Okay, saya tambah dengan Na, terus saya tambah dengan Mg, terus saya tambah dengan H2O dan H2SO4, NO. Saya tambah dengan, saya tambah dengan apa tadi? Oxidation, sorry. Mana dia? KMNO4, H plus, heat. Saya tambah dengan PCC in CH2Cl2. Okay. And then saya tambah dengan ini OH dengan kehadiran mineral acid. Oh my god. Salinnya bersama-sama dengan saya, guys. Oke. Tambah dengan mineral acid dicekap biasanya sebagai catalyst dan juga dalam keadaan reflux. Oke. Dan satu lagi yang ini concentrated H2SO4. Jadi dan satu lagi untuk menghasilkan dia, apakah alkin yang digunakan? Oke. So kita ada compound A. Kita pakai pen biru. Compound A, reagent B, compound C, D, E, F, G plus H, dan juga compound I. Okey, lengkapkan A, B sampai I. Okey. Alright. Oh, makin ramai yang left ya. Okay. Alright. So let's start with maybe let's start with Na dulu. Oh no, kita start dengan A dulu. Apa alkin yang menghasilkan dia? Okay. Siapa mau try? Anybody want to try? Macam mana rupa alkin yang menghasilkan dia? Okay, saya panggil nama. Kamu share gambar. Hantar WhatsApp kepada saya terus. Gambar compound A, compound apa yang saya bagi kat kamu. Boleh? Saya bagi macam tu ya. Okay. Yang lain, yang saya tidak panggil tu sambil tu buat jugalah. Okay, compound A. Let's have compound A, Diana. Okay, compound A, Diana ya. Dengar ya Diana, compound A. A dan B sekali Diana. Okay. Okay, sir. Alright. Compound C Dayang Nur Faiza, compound C. Compound D, Belle Vivian. Okay. Saya tulis nama dulu ni Diana. Ini tadi compound C adalah Dayang. Dayang dengar Dayang? Dayang Nur Faiza ya. Okay, compound D Beverly.
Beverly. Siapa panggil? Beverly ke Belvivian saya panggil tadi? Belvivian sir. Belvivian. Okay, Belvivian. Okay, Belvivian. Okay. Alright. Terima ya, terima. Okay, compound E. Siapa buat compound E? Ini. Misa. Okay, Erwin. Compound E. Okay. Compound F. Compound F. Any takers compound F? Okay, Farihin. F for Farihin. Okay. Thank you. Compound G dan H. G dulu lah. G. Sekali lah. G dan H. G dan H siapa? Orang nama G dah. Ada? Any takers for compound G and H? Ini yang paling mencabar saya rasa antara semua ni. Esterification. Anybody? Siapa tu? Ya dah. Kita bagilah. Kita bagi Farisa. Farisa boleh? Farisa buat G dan H. Dah yakin? Sabar, kita guide. Kita kan belajar. Boleh ya? Try dulu ah. Farisa. Okay. Try tengok esterification. Siapa hilang OH, siapa hilang H ya? Okay, dan last kali I siapa? Okay, Afizan. Okay sir. Alright, so ini dia. Okay. Yang lain sambil buat ya guys. Saya tidak panggil nama sebab ini je soalan yang ada, tapi okay. Okay, Diana sudah hantar ke Telegram. Mari kita tengok. Okay. Okay. Kita tengok sekejap. Okay. Okey, ini gambar yang Diana sudah kirim. Mari kita tengok. Okey. Okey, saya akan masukkan dulu. Alright, sementara tunggu Dayang. Dayang ada ke tidak? Dayang Nur Faiza, are you there? Kalau Dayang tidak bagi, kita Dayang Nur Faiza tidak bagi. Okey, ada. Dayang bagi dekat WhatsApp ya. Okey. Belvivian bagi dekat WhatsApp please. Okey. Alright, so kita sudah dapat satu. Okey, kita tengok jawapan Diana dulu ah. Alright, so Diana bagi, I hope you guys boleh nampak ya. Okey, ini dia. So daripada alkin kepada alkohol ini, so alkohol dia seperti ini rupa dia. Okey. So kalau diterbalikkan ke sebelum ini, alkin rupa dia alkin adalah seperti ini. Betul-betul ya. Okey, kita tengok. Dia mesti ada bilangan rangka yang sama seperti ini.
Ini kan OH kan. Jadi apa yang berlaku adalah sebelum kejadian ini, before this happen, ini tiada. Ini tiada. So apa kita buat? Kita ganti dengan double bond saja di sana. Sir, mestikah begitu? Okay. Itu satu option. Satu lagi option adalah dia boleh juga sebab apa? Saya beritahu. Bila dia hilang OH ni, sebelum dia jadi begini, dia boleh ada sama ada di sini atau di sini sebenarnya dia punya starting point. Jadi dua-dua jawapan diterima. Tapi jawapan Diana ada something yang kurang. Dia kurang ini. Diana telah menghilangkan dia punya kaki. Itu adalah karbon ya Diana, bukan hidrogen. Kalau hidrogen yes, kita boleh buang. Tapi dia karbon di sana. So asalnya memang ada karbon di sana, jangan buang. Jadi jawapan yang diterima adalah yang begini atau yang begini. So apa? Kita tengok. Reagen B reagen B. Adakah begini? Tiada nih. Alkin, alkin mau jadi alkohol, baru tadi sebut. Alkin bikin alkohol. Water. Apa? Water kan? Dia mesti pakai water. Dia mesti pakai H2O dalam keadaan acid. H2SO4. Ini B. Dia adalah diluted acid nama lain dia. Take note ya, ini summary ya semua ni. Diluted acid nama lain dia adalah acidified water. Air yang diasidkan. Boleh tengok balik dekat chapter alkin. Dia adalah acidified water ataupun diluted acid untuk dapat alkin kepada alkohol. So ini memang ada, sudah. So dua-duanya adalah pilihan jawapan yang betul. Dua-dua diterima. Salah satu pun boleh. Boleh faham guys? Boleh, sir. Mari kita tengok Dayang sudah hantar Dayang. Let's check jawapan B. Ada sudahkah jawapan B? Ini jawapan F sudah ada. Ini jawapan A, Dayang sudah jawapan C Dayang. Alright. Jawapan E. Jawapan E daripada Erwin tadi. C dengan D belum ada nih. Mana nih orang-orang ini? Ada lagi? Kita pergi dulu C dan D dan E ya. D dan E ada E dan F, E dan F adalah oxidation ya. Cuma beza dia adalah yang atas ni adalah strong oxidation yang berlaku. Yang bawah ni adalah mild oxidation. So beza dia adalah dari segi produk dia lah kalau ni. Tapi kalau kita tengok class of alcohol, dia adalah secondary alcohol by the way. Kan secondary kan? Ada dua karbon di sini melekat dengan karbon itu. Dia ada karbon di sini saja. So dia adalah secondary alcohol. Maka kalau dia mau dia punya step dalam oxidation adalah kita kena remove dulu dua hidrogen, iaitu dekat sini dan juga dekat yang satu lagi H di sini. Macam ni kan. Saya tunjuk balik kah? Ini dia punya OH. Sebenarnya dekat sini ada satu lagi H kan. So step pertama dalam oxidation adalah remove dua hidrogen. So remove yang ini dan juga remove yang ini dan juga yang ini. Dan automatic terus dapat double bond di sini.
So bila kita remove tu dia akan dapat double bond. Macam tu. So ternyata kita dapat ketone. Dan kita tengok ada lagi ke hidrogen. Wala, tiada sudah hidrogen. Ini sudah 4. 1, 2, 3, 4 bond sudah. Tiada sudah hidrogen di sana, maka kita stop di sini. Maksudnya kedua-dua jawapan E dan F adalah sama. Sebab yang strong pun sampai berhenti sampai situ saja. Dia tidak boleh further sudah sebab no more hydrogen. Okay? Good job. So ini cannot further oxidize. Okay? Boleh ya guys? This one cannot further oxidize. Do we get this? Oxidation, boleh faham? Boleh, sir. Boleh, sir. Boleh ya? Okey, Boleh, saya masih sir. menunggu jawapan daripada Bel Vivian dan juga Dayang dan juga yang lain-lain. Oh my. Uh-oh. Cancel. Alright. Bel Vivian, Dayang, Farisa. Hafiza. Okay, Hafiza sudah hantar. Okay. Tengok jawapan Hafizan dulu. Oh ya, dia ada major minor ya, betul. Okay. Okay, tengok guys. Boleh nampakkah? Jelaskah? Okay. So, ini adalah alkohol kita tadi. Okay, concentrated H2SO4 heat, okay. Okay. Sama juga masalah. Apa masalah dia? Saya ada satu isu nih, masalah besar di sini. Alkyl group. Yes. Kenapa dibuang alkyl groupnya, Fizan? Okey. Ini memang ada alkyl group di sini tau. Ini alkyl group ni jangan dibuang. Dia tidak bersalah dalam hal ini. Jadi biarkan dia di sana, Jangan buang. Okey. They should be there. Okey. So jangan dibuang. Okey, sekarang saya mau tanya apa beza major dan minornya ni? Macam sama aja dua-dua di situ? Benda yang sama kan ni? Hafizan? Ya, sir. Aha. Salah tulis tadi. Okey, sepatutnya macam mana tu? Sepatutnya satu lagi seperti ini. Betul? Satu begini. Okay, Satu di hujung, satu di tengah, betul? Sebab dia ini, bila dia padam di sini, dia boleh buat di sini atau di sini, betul? Sama seperti yang ini tadi. Ini nah, sebiji. Sebab itu ini, dia sebut olah-olah patah balik. Ini kan pakai acid dapat ini. Ini pakai concentrated acid dapat yang ini balik. Alkin. Okay. Kalau kurang jelas, saya tunjuk di sini. Di muka surat yang baru. Ini alkohol kamu ya. Ini alkin kamu. Okay. Kalau dia pakai high acid tadi, water dengan H2SO4, okay, dia akan dapat alkohol seperti ini sebagai major product ya. Okay. Sebaliknya, kalau daripada alkohol ini, okay, yang mau patah balik pergi dapat ini pun boleh dengan cara pakailah concentrated H2SO4 dan kena ada heat, panas. Ini adalah diluted. Saya pakai pen biru lah. Ini adalah diluted acid tadi saya bilang. Ini diluted acid. Yang ini adalah concentrated. Nampak kekaitan dia? Kalau daripada alkin mau pergi alkohol, pakai diluted acid. Tapi kalau daripada alkohol mau pergi alkin balik, pakai concentrated. Nampak guys? Ya, nampak saya. Nampak, sir. Okay. So back to jawapan ni tadi. Okay. Antara dua ini, okay, let's say we label them A and B. Alright.
So A and B, which one will be the major product? Can somebody tell me? Which one is the B. major product? B. B, sir. Where correct? Why B is the major Sebab product? more carbon attached to the More Yeah. alkyl groups. More Ah. alkyl group atau more carbon? Mana satu? alkyl group. More Dia ada more alkyl group to the carbon-carbon double bond. Okay? Dia more alkyl group. So itu adalah major and automatic A will be minor. Alright? Are we clear, guys? Yes, sir. Okay. Okay. Now, Farisa. Sudah hantar ke Farisa dan juga Belvivian belum dihantar. Oh, okay, sudah. Ini siapa ni? Oh, sorry. Okay. Okay, sudah dihantar. Ini adalah Dayang Nur Faiza. Okay. And then yang seterusnya ini adalah Farisa. Belvivian ada ke tidak ni? Okay, can somebody help me to do part Belvivian tu? Maybe kita boleh minta Beverly. Are you there, Beverly? Yes, sir. Beverly boleh buat yang D kah? D. Boleh, sir. Boleh. Okay. Hantar ke WhatsApp ya. Okay, kita tengok jawapan Dayang dulu. Ini jawapan Dayang. Okay, mari kita zoom in jawapan Dayang. So, daripada ini tambah Na, yes, ONA dan half hydrogen, betul. So, inilah yang saya mau sebenarnya. Ini adalah side product ya. So ini tidak tulis pun tidak apa. Untuk inilah. Di sini saya mau ini je. Betul sudah ni. Very good. Okay. Alright. Okay. So kita tunggu jawapan daripada Beverly. So Belvivian tidak merespon. Okay. But then kita cek juga jawapan daripada Farisa. Sorry, saya buruk tu. Saya lukis sambil panik tu, sir. Okay, it's okay. Kita tengok ya. Okay. So, Farisa tidak label mana G, mana H, tidak apa. Okay, tengok Okay, ini adalah alkohol dia, ini adalah carboxylic acid dia. Okay. Okay, Farisa, dalam case ini siapa buang H, siapa buang OH? Okay, ini apa? Sebelum tu, ini adalah esterification ya guys. Bila esterification, ada satu yang buang H, ada satu yang buang OH. Siapa buang H? Farisa. Alkohol akan buang H, and the Betul. carboxylic acid dia akan buang OH to form H2O. Betul, very good. Boleh pun panik apa? Ini kenapa Okay. salah? Okay, so ini kita ambil balik, betul sudah. Campur dengan O. O dari mana? Daripada sini. Kita tengok apa dia buat ni. Kaki kambing kayak ni. Macam kambing kan? Okay, ini dia ambil kepala dia. Sambung satu. Okay, satu. Ni badan dia ada 4. Badan dia ada 4. Okay, dan ada kaki. Ada kaki. Okay, ngam. Alright. Okay, saya ada tips sebenarnya. Contohlah kan, kamu takut, saya takut saya salah. Takut saja semua. Tidak ada yang berani. Kenapa takut mau salah? Kita kena berani kalau kita mau buat, kena berani. Salah tu datang kemudian. So kita tidak tahu, kita mencuba dalam hidup ni, kita kena cuba dulu baru kita tahu salah atau tidak. Lepas dapat konsekuensinya benda tu. Benda yang macam ini kita kena cuba dulu. Kalau benda yang sudah tahu, ada pengalaman sebelum ni orang sudah buat salah, jadikan pengajaran, jangan buat. Tapi kalau benda yang first time mau diuji, buat dulu. Try dulu. You never know until you try. If you salah, you learn. If you betul pun you learn. Jadi tiada beza sebenarnya salah atau betul, sebab selagi belum lagi habis tu, selagi tu kamu masih ada lagi dapat pengajaran daripada apa yang kamu buat. Alright? Tapi ada satu benda. Kalau sudah tahu dapat salah, jangan ulang kesalahan tu di masa akan datang. That's why pentingnya buat salah sekarang, bukan salah buat salah nanti. Okay? Sebab kita tahu, saya tidak mau buat salah, saya tidak mau buat salah. Okay. Tiada orang mau buat salah di dunia ini.
Tapi kita manusia akan buat salah. Sebab kita bukan perfect. Alright. So, jadi saya ada satu tips. Kalau kamu ada macam ni kan, ada macam ni kan. Ini teng. Saya cadangkan kasih terbalik ini carbox itu kasih terbalik. Salah satu kasih terbalik supaya dia berjumpa. Okay. So berterbalik begini, lagi senang mau nampak. Okay. Lepas tu barulah kau ambil begini. Oh, saya nampak sudah ini akan bergabung dengan ini. Ting begitu. Sorry. Oh, salah. Ini bergabung dengan ini. Dapatlah H2O. Maka apa yang berlaku sekarang? Ini ambil balik dia. So kita pun salin balik dia. O. Okay. Terus ini O ni. Ini O sekarang. Sambung dengan ini. Bond yang ini. Sambung dengan bond ini. Sambung double bond O. Sambung. Nampakkah? Can you see it? Nampak, Yes. sir. Okay. Lebih mudah kan? Mungkinlah Safari saya dia hebat, dia sudah buat begini dan tepat. Dia buat betul. Okay. Mungkin kalau takut kamu terlebih panik, apa nih? Berapa kaki sebenarnya nih? Tertunggang terbalik kan? Ini baru bagi yang berbranch, belum lagi bagi yang cyclic itu kan? Okay. Jadi saya punya tips adalah kasih berjumpa itu H dengan OH. Dan kamu tahu di mana mau sambung. Sebab organic chemistry ni macam kita main puzzle macam kita main Lego. Kita kasih ini kita sambung. So, kalau dia ngam functional group dia ngam lah bersambung. Kalau tidak ngam tidaklah react. Okay? Alright. So, esterification beginilah dia. Okay. Boleh ya? Boleh terima ya? Okay? Boleh, Boleh, sir. sir. Boleh, sir. Okay. Beverly sudah hantar kah? Okay. Satu lagi last part Beverly. Okay. Beverly sudah hantar. By the way, saya harap kamu tidak terasa lah. Saya jarang buat kelas macam Google Meet. Sebab seminggu sekali ya paling kerap pun kan. Bukan saya tidak sayang kamu, tapi kita kena bagi rindu. Kalau kita berselalu nanti kita bosan. Sudah tengok video saya berjam-jam kan. Kalau buat tengok video saya banyak kan mau tengok video kan. Nanti macam balik-balik suara se. Sekali nanti kelas se lagi ulang balik pendapat. Jadi macam kita bagi rindu-rindu sedikit. Okey. Tapi kamu saya tengok ada yang tidak tengok pun itu video. Tuhan saja yang tahu. Tidaklah. Okay, now fokus di sini. Apa ni? Oh, okay. So, ini adalah alkohol kamu Mg. Yes, dia begini. O minus. Okay, beza dengan Na. Na dia O minus Na plus. Ini O minus di luar 2 NaNG2 plus. Yes, betul. Very good. Again, ini adalah main product dia ya. Ini cuma side product. Hydrogen cuma side product. Okay. Alright. That's the summary untuk alkohol. Okay. Alright. Ada apa-apa mau tanya di sini guys? Sebelum saya mau tanya nih, saya mau tanya dulu. Saya mau tanya siapa ya? Kiza, you there, Kiza? Yes, sir. Kiza, kenapa tertiary alkohol tidak boleh oxidized? Sebab tiada methyl carbonyl group. Hai. Sekali lagi. Kenapa tertiary alcohol cannot be oxidized? Soalan dia tertiary alcohol. Why tertiary alcohol cannot be oxidized? Sebab tidak cukup H. Sebab kan Yes. mau remove 2 H, tapi tidak cukup. Betul. Yes, insufficient hydrogen. Contoh ya, ini contoh OH. Ini contoh tertiary alcohol. Thank you, Kiza. Okay. Ini adalah 3 karbon di sana. Okay. Langkah pertama dalam oxidation adalah remove 2 hydrogen. Itu dulu kita mau kena buat. Jadi kita tengok sini. Di mana hydrogen yang kita mau remove? Kita sudah ada 1 di sini. Okay. Kita fokus dekat karbon ini ya. Okay. So karbon ini dia ada 1 di sini dia sudah ada 1 H ya. Dan dia di sini ada C, ada C, ada C. Tiada hydrogen sudah. Jadi that's why kita cakap dia insufficient hydrogen. Maka cannot be oxidized. Tidak boleh pun start. Okay. I hope you clear with that. Okay. Now, membawa kita kepada yang seterusnya. Okay. Ini ada 2 tes. Ada 2 tes yang kamu kena tahu untuk alkohol. The first one is called Lucas test. Okay. Tengok function dia. Function dia adalah untuk kelaskan alkohol saja. Differentiate a class of alcohol.
Kita pakai Lucas reagent, concentrated HCl dan juga zinc Cl2. Okay. Kalau primary, no observable changes. Secondary, kita dapat. Tertiary pun kita dapat. Apa changes yang kita mau, Nina? Okay, kita mau dapat cloudy solution sebenarnya. Okay. Dan terbalik daripada oxidation. Kalau oxidation, tertiary yang tidak boleh oxidize. Tetapi bila buat Lucas, tertiary yang paling senang bertindak balas dengan Lucas. Okay, jadi saya mau kamu faham sekarang, letak dalam kepala, Lucas dengan oxidation terbalik. Kalau oxidation, dia tertiary tidak boleh oxidize sebab tiada H, tidak cukup H. Tapi bila buat Lucas boleh pula. Sebab Lucas itu lelaki. Dia ni perempuan, tiba. Jadi dia kalau budak handsome, dia cepat saja. Oxidation tu orang hutan, tidak handsome. Jadi dia tidak suka. Dia bilang, oh tidak cukup. Tidak cukup harta, dia bilang, mau bagi kau. Boleh? Okay, tiba. Tiada. Itu tiada kaitan pun. Okay, cerita dia begini guys. Kalau primary, no cloudy solution form. Sebab apa? Sebenarnya dia boleh form. Saya bagi tahu kamu, disclaimer, dia boleh form. Tapi sangat lambat. Dia ambil masa at least 20 minutes paling cepat dalam sejarah. Paling cepat 20 minutes. Sedangkan ini adalah test guys. Test ni kalau kita mau buat dalam lab, kita kena buat secepat mungkin. Tiada masa mau tunggu sampai 20 minit satu test saja. Jadi kita kena buat cepat-cepat. Paling lama masa yang kita boleh bagi adalah 10 minit saja. Okey. Jadi cerita dia, kalau tertiary alcohol, terus jadi, tidak payah panas. Campur-campur terus jadi cloudy solution. Nampak terus cloudy. Kalau yang secondary alcohol, campur-campur belum jadi, tapi setelah dipanaskan selama 5 hingga 10 minit terus dapat cloudy solution. Okey, dia perlu panaskan sikit. Kalau primary pula dipanas sampai lebih 10 minit tidak dapat. Belum dapat cloudy. Tapi kalau kamu biarkan lama dalam lab itu kan sampai penghujung nyawa, sampai 20 menit, 3,5 jam, aku akan dapat cloudy sebenarnya. Boleh dapat cloudy. Tapi yalah, definition test ni dia mesti berlaku, jangan terlampau lama. Test tu kena cepat kita buat. Okay? Alright. So I hope I hope tahun depan kamu dapat datang lab dan boleh buat eksperimen ni lah. It's very interesting actually. Barulah rasa meletup kan. Okay. Jadi inilah kesimpulan dia. Primary, no observable changes. Secondary, cloudy solution. Tertiary pun cloudy solution immediately. Saya mau kamu emphasize on the word immediately. Ini 5 to 10 minutes of heating. Ini no cloudy after 10 minutes of heating. Alright, within 10 minutes of heating. Okay, clear that one. Tapi kena sebelum tu, benda yang kamu kena tahu priority dia adalah kena tahu dulu. Prior to this, kena tahu dulu ini. Secondary, primary, tertiary. Kena tahu. Tidak tahu kelas, macam mana? Tidak tahu kelas primary, secondary, tertiary, maka susahlah kamu teka di sini apa. Okay, last but not least, adalah iodoform test. Iodoform test ini dia special untuk identify methyl carbinol yang tadi si Kizel tersasut tadi. Kizel tersasut tadi kan, methyl carbinol. So methyl carbinol tu apa? Dia ada C, ada H, ada CH. Ini methyl dia, ini carbinol dia. Sekali lagi, ini methyl dia, ini carbinol dia. Carbinol adalah CHOH. Dan yang satu lagi itu apa? I don't care apa di sana. Contohnya macam ini. Ini ada C, ada methyl, ada H, ada OH. Oh ada. Jadi I don't care di sini apa. Nampak? Methyl, ada OH, ada H. I don't care di sini apa. Maka dia boleh lah, maksudnya kita cakap dia ada methyl carbinol. Yes, ada methyl carbinol. Bila ada methyl carbinol, apa dia punya reagent untuk iodoform test ni? Dia ada I2 tambah NaOH, ataupun kita boleh tulis I2OH minus. Atau kadang-kadang soalan bagi tahu diluted alkaline I2. Diluted alkaline I2, iodine. Ini adalah basic oxidation. Dia punya konsep ya untuk faham basic oxidation. So apa dia buat mula-mula, dia akan remove 2H juga. Tengok ini dia. So dia akan remove satu di sini, satu di sini. Bila sudah remove dua ini akan automatic jadi double bond O. That's why jadi double bond O. Belum selesai. Selanjutnya, step kedua adalah tambah O Na plus. Ganti terus CH2. CH3 itu methyl itu diganti dengan O minus Na plus. Atau kalau kau pakai OH minus, ganti OH minus saja, O minus sajalah. Kalau kau pakai NaO, kau ganti O Na. Kalau kau pakai OH minus, kau ganti O minus. Boleh nampak? Nampakkah? Can you see that? Boleh, sir. So, pergi mana CH3 tu? Dia menjadi ini. Dia menjadi ini. Ini adalah, saya tidak bagi tahu nama dia. Saya bagi tahu nama dia sekarang. Kamu tulis, catat dalam nota kamu. This is called triiodoform
methane. Triiodo. 3 iodo methane. Dan dia adalah sejenis precipitate, sebab itu ada simbol ke bawah, precipitate, dan dia berwarna light yellow ataupun yellow. So, observation kamu, sudah terang lagi bersuluh, observation kamu adalah light yellow precipitate form. Boleh? Boleh, sir. Yes, sir. Boleh, Okay, sir. Okay. So, kalau dia bagi yang ini, okay, ingat ya, first kali mau tahu dia positif ke tidak, negatif ke iodoform ni, kena tahu dulu ada metil karbinol ke tidak. Macam mana mau tahu metil karbinol? Ada metil, ada karbinol. The rest, whatever. Macam ini ada metil, ada karbinol. The rest, whatever. Okay. Ini metil, ini karbinol. The rest, whatever. Jadi the rest, whatever tu salin balik. Yang menjadi double bond O tu adalah yang HOH, double bond O. Yang selebihnya bergantung kepada apa kamu pakai di sana. Kalau O jadi O minus. Kalau na O jadi O na. Itu je. Jadi apa jadi kepada CH3? Jadi CHI3. CHI3 itu apa namanya? Triiodomethane. Apa observationnya? Light yellow precipitate form. Okay. Okay. Ini sudah dibincang dalam ni kan? Dalam sudah kan? Sudah. Sudah, sir. Sudah ya? Okay, saya tidak akan ulang lagi lah. Alright. So, ini dia. Okay. Summary-nya. Okay. So, kalau kita balik kepada ini tadi. Mana tadi compound kita? Kalau balik kepada compound ini. Kalau kita pakai Lucas dan kalau kita pakai iodoform test, saya mau tanya. Saya mau tanya. Iodoform test dengan Lucas. Okay. Adakah dia akan apa observation untuk iodoform test? Untuk Lucas? Cloudy solution. Saja. Cloudy solution after 5 to 10 minutes. Siapa tu? Siapa tadi tu? Balkis kan? Saya. Ya. Okay. Kenapa cloudy solution form within 5 to 10 minutes of heating? Kenapa Balkis? Sebab dia second degree carbon. Bukan secondary alcohol. Ya, secondary alcohol. Secondary alcohol. Thank you. Very good. Good job. So, ini dia punya. Betul. Jadi cloudy solution form within 5 to 10 minutes of heating. Very good. So, dia secondary alcohol. Itu cara mau jawab. Kenapa? Okay. Untuk iodoform test pula, apa observation kita? Anybody? Panggil nama. Panggil nama kah? Volunteer lah, ba? Come on. Saya panggil nama yang bawah-bawah. Light yellow precipitate form. Light yellow precipitate form. Kenapa light yellow precipitate form? Where correct? Cica? Where correct? Kenapa? Betul sudah. Apa alasan yang menyebabkan dia ada light yellow precipitate form tu? Dia punya produk apa, sir? CHI. No, bukan. Saya mau tahu. Okay, memanglah light yellow precipitate itu adalah CHI3 kan? Okay, itu kita tahu. Saya mau tanya, kenapa boleh terhasil ni daripada ini? Why? Dia dapat. Because dia contain methyl carbonyl group. Exactly. Dia ada metil. Dia ada metil carbinol group. Okey. Saya tunjuk. Sebab kamu tidak dapat tunjuk, saya tunjuk. Ini karbon. Di bawahnya ada OH. Ini ada CH3 di sini. Setuju? Lepas tu, dekat ini karbon ni ada 1, 2, 3 bond yang dia tunjuk. Maka maksudnya secara tersembunyi dia ada H. Betul? Maka sebenarnya dia ada metil carbinol. Ini carbinol and dia ada whatever. Betul? Sekali lagi, dia ada metil
dia ada carbinol. COHH. Ini carbinol dia. Boleh nampak? Oh, boleh sir. Itu penjelasannya kenapa. Itu penjelasan kenapa dia dapat light yellow. Okey, contohlah kita teruskan. Ini ting OH kan. Kita tambah dengan I2 dan OH minus aqueous. So, kita akan dapat seperti ini. Ting. Ini double bond O terus dan satu lagi akan jadi O minus. CH itu akan diganti dengan O minus dan produk sampingan dia adalah CHI3 precipitate. Yang itu. Boleh? Boleh sir. Okay. So tugas kamu sekarang adalah ada 2 minggu ini sudah siapkan tutorial alkohol. Okay. And then pelan-pelan kalau ada typo ke ada apa kamu beritahu saya. Okay. Dan Jumaat ini cuba tengok balik video video carbonyl. Okay. Pelan-pelan tengok video carbonyl. Dan hopefully minggu depan kita akan buat kelas untuk carbonyl pada hari Jumaat minggu depan. Kita habiskan carbonyl minggu depan. Okay. Alright. Before we end the session, any question from you guys? That's it, alcohol. Habis alcohol. Okay. By the way, saya tidak sentuh sangat nama ester ya dalam chapter ini sebab saya mau tunggu nanti di chapter carboxylic acid. Saya simpan dia ester tu. So kita akan ulang balik ester ni. Okay. Dan untuk chapter carbonyl pun ada benda yang berulang juga. Jadi basically alkohol ni dia punya ni semakin besar sudah. Okay. Alright. Dan saya tidak mau sentuh pasal sintesis di sini. Nanti kita sentuh di ujung-ujung dekat-dekat habis sudah silibus baru kita pergi sintesis. Kita cover dia punya summary daripada alkane, pergi alkin, dari alkin pergi alkohol sampailah carboxylic acid. Kita cover semua nanti. Okay. Alright. Any question? Vilna ada Vilna? Vilna Markus ada? Oh. Tidak menyahut. Yusrina ada Yusrina? Sir, Ya, Kiza. yang iodoform test tu maksudnya secondary alcohol je lah yang ada result, positive result. Okey, kita tengok. Tidak semestinya. Sekejap, kita tengok. Satu penemuan yang bagus ni kalau betul. Dapat. Kita try tertiary alcohol. Okey, yang ini kalau tertiary alcohol, dia tak ada H kan? Okay, tidak boleh. Okay. Kalau secondary tadi memang confirm boleh. Kalau primary, primary pun tidak boleh. Yes, betul. Kecuali kalau dia primary tapi dia adalah etanol. Okay, betul. Etanol saja boleh. Ini H, ini CH2. Jadi ada ini. Okay. Penemuan yang bagus daripada kamu ini, Iza. Okay. So kesimpulan dia adalah only secondary alcohol and ethanol wakil daripada primary alcohol. Yang boleh buat yang ada methyl carbinol. Selain daripada itu tiada. Sir, Yes. cyclic pun tiada kan? Cyclic, okay. Cyclic. Ya, cyclic pun tiada. Yes. Secondary alcohol yang mesti yang non-cyclic lah kan. Okay, betul. Cyclic pun tidak ada sebab walaupun dia secondary tapi dia tidak boleh. Sebab di sini C, di sini C, di sini H. Ya, dia tidak CH3 pula, dia tidak methyl. Okay, very good, Kiza. So, Thank you, sir. Yes, ini je yang ada. Very good. I'm happy. Okay. Lagi? Sir, Ya. Lucas test tu tak payah simbol heating ke sir? Okay. Good job. Saya terlupa mau beritahu.
letak simbol heating. Untuk primary dan secondary sahaja. Sebaiknya. Tertiary tidak payah. Tahu kan kenapa tidak payah? Sebab tidak perlu dipanaskan kan? Ya, sir. Okay. Good Okay, job. Thank you Tarmizi. Good job. Tambah ya guys dalam nota. Terlepas pandang. Okay. Sebab saya selalu fokus kepada dia punya ni. Okay. Ada lagi? Nurul Fatimah, ada soalan? Sir. Ya, Tarmizi. Apa yang kegunaan concentrated tu, sir? Yang mana? Dalam mana? Yang macam concentrated H2SO4. Apa beza dia dengan H2SO4 je? Okay, yang ini tadi. Okay, ini. Kalau concentrated H2SO4, dia sebagai agent untuk tukar, reagent untuk tukar alkohol kepada alkin. Dia dehydrating agent kita panggil. Dehydrating agent. Dia tukar alkohol kepada alkin. Okey. Itu adalah tugas dia. Kalau dia H2SO4 saja, dia yang biasa-biasa. Ditambah lagi dengan air, dia diluted. Yang ini adalah hydrating agent. Itu beza dia. H2SO4 ni antara chemical yang sangat banyak kamu akan jumpa. Okay, yang pertama dehydrating agent. Okay, kalau concentrated dia dehydrating agent. Boleh? Okay. Yang kedua, dalam itu yang kamu tahu tadi kan. Tapi saya tambah lagi knowledge. Okay, ini nak. Kalau kamu perasan dalam esterification pun dia ada. Esterification mana esterification? Esterification pun dia ada. Dia sebagai catalyst. Untuk apa? Untuk esterification lah. Catalyst untuk esterification. Dia tidak terlibat pun, tapi dia sebagai catalyst saja. Boleh? Boleh. Okay, thank you. Okay. Ada lagi soalan? Oh ni, by the way. Explain with suitable equation why does 2-propanol give positive result with iodoform test while 1-propanol give negative result. Jadi caranya adalah kita kena lukis 2-propanol dan 1-propanol dan cek 2-propanol ada metil karbinol ternyata, sedangkan 1-propanol wala metil karbinol. That's why 2-propanol dapat light yellow precipitate, sedangkan 1-propanol tidak dapat. Okay. Okay, ada orang PM dekat WhatsApp, kita tengok. Oh, tidak dapat join kelas. Oh, sorry. Itu rupanya juga. Okay. Alright. Saya rasa sudah 9.18. Cukup dulu untuk malam ni. Ya. Siapa? Boleh tanya, Sir? Ya, Zamani, silakan. Yang Lucas test tu. Lucas test, yes. Kalau macam soalan tanya yang alkohol tertiary atau Sir? Tertiary, yes. Macam kenapa dia tidak perlu dipanaskan, jadi kalau kita nak jawab dia macam dia sangat reaktif lah begitu. Yes. Apa kata kamu pakai? Dia sangat reaktif. Yes, betul. Itu perkataan yang paling tepat. Dia sangat reaktif terhadap Lucas reagent. Terhadap Lucas saja, dia sangat reaktif. Jadi kenapa dia tidak perlu panas? Dia sangat reaktif. Reactive towards, okay, saya tambah nota di sini. Di sini lah. Very reactive towards Lucas. Okay. Very good. Good. Kebanyakan yang bagi summary malam ni lelaki ya. Mana girls yang ramai-ramai ini? Okay. Ilinaja. Okay, Ilinaja. Nur Ilinaja. Itu saya sebut.
Okay. Okay. Adha, okay Adha? Saya ada soalan. Okay, apa soalan Adha? Tidak dengar lah Adha, putus-putus. Adha putus-putus Adha. Aha. Okay, meja sama ini. Okay, dapat ulang balik. Meja sama main itu perlu apa? Perlu ditulis? Perlu kami letak dua-dua. Okay, good question. Okay. Letak dua-dua. Meja sama main ini, kalau dia suruh tulis full equation, wajib tulis. Kalau tulis full equation, wajib tulis meja dan minor. Tapi kalau soalan itu melibatkan sintesis nantilah kan. Nanti saya akan ajar sintesis kemudian. Kalau macam ni kan satu equation saja kamu mau tulis, okay, memang kamu tulis major minor. Okay, memang ada major dan minor. Okay. Tapi kalau dia cuma tanya sintesis ni maksudnya macam ni, soalan yang panjang-panjang. Itu saya mau bincang nanti lepas sudah habis semua baru saya akan pilih soalan sintesis. Saya punya strategi kali ini. Contohnya macam soalan-soalan yang bercakap seperti ini. Marilah kita masuk contoh soalannya. Sekejap. Okay. Alcohol. Where is alcohol? Alcohol is here. Yeah. So let's have a look at this. Contoh lah ya. Oh, no, not this one. Maybe this one. Okay, contohnya macam ini. Okay. Okay, kalau contoh-contoh yang macam ni lah. Ini suggest agent, give the major product. Macam ni, soalan macam ni, soalan A secondary alcohol P with the molecular formula ini mengalami ini bagi Q. Q R. Sambung T adalah ini. Dia sampai ke daripada P sampai ke T kan. Ini adalah soalan sintesis yang berangkai-rangkai dia punya reaction. Bila berangkai-rangkai reaction dia, we focus only on major product. Ini soalan sintesis. Yang macam ni kita fokus major saja. Tapi kalau soalan yang macam ini, contohnya, give the products form, bla bla bla. Ini kena tulis yang major minor. So dia suruh lukis saja. Itu major minor. Kalau yang panjang-panjang tu yang ada sambung dari A pergi B pergi sampai Z, itu kena buat major saja. Boleh faham Adha? Adha? Did I answer your question? Sure. Yes, Irvina. Jadi kalau simpan juga tu minor macam mana? Tiada efek juga lah kan, sir? Okay, kalau kamu simpan juga dalam tu sintesis tidak ada masalah sebenarnya. Cuma kamu kena faham bila dia sebut ni kan P, P, Q, kamu nanti kena label. Soalan akan fokus. Apa P, apa Q, apa S, apa T. Maksudnya yang dia tanya ni sebenarnya adalah yang major saja yang dia mau. Gitu. Okay. Kalau dia mau minor juga kan dia akan cakap dengan jelas dalam soalan. Dia cakap dia akan dapat P dan Q. Apa itu P, apa itu Q? Of course kita tahu. P itu major, Q itu minor. Contoh lah. Dia akan beritahu. Dia akan beritahu ulang. Dia akan dapat P sebagai major, Q sebagai minor. Apakah P, apakah Q? Jadi kita kena tahu major, minor. Tapi kalau contoh dia cakap dapat Q. Q itu apa? Dia cakap dia ada dapat Q dan juga ada dapat R. Tidak, dia cakap dapat Q saja. Jadi itu adalah major product saja dia mau. Right? Dan kalau tengok soalan itu terus cakap, give the major product. Memang major je dia mau. Okay? Jadi kalau kamu macam, contoh kalau kamu sedang buat sintesis itu panjang-panjang, kamu tulis semua, tidak ada masalah, itu langkah kerja kamu. Tapi jawab soalan, apakah structure P, Q, R, S, T? Jadi kamu kena jawab satu-satu tuh. P itu apa, Q itu apa, R itu apa, S itu apa, T itu apa. Kena jawab satu-satu. Okay? Jadi bila jawab tuh, jawab yang major sahaja. Okay? Okay, sir. Alright. Sir, ya Ervin. Kalau yang full equation tu kan mesti ada major dengan minor. Yes. What if kalau major saja tulis? Efek dengan markah kah? Okay, bergantung kepada soalan punya skema macam mana. Kalau memang soalan tu mau full equation, wajib tulis major minor. In fact, kadang-kadang dia suruh indicate. Soalan akan kalau dia mau, dia akan bagi tahu dia mau. Dia mau indicate juga dia cakap. Sekali dengan dia punya apa? Dia punya tu sekali dia punya side product kalau boleh.
kalau dia mau. Jadi tahun nanti Oke, kita akan buat lebih banyak soalan yang bersifat nih pasti semua. Kita akan nampak lebih banyak. And by the way, sementara itu saya mau promo nih. Jumat malam nih kita ada sesi Chemistry League 2 Chemistry League 2.0 dengan lecturer lain, Miss Bahia. So jangan lupa datang 8 malam hari Jumat nih, lusa ya. Oke, soalan tuh kamu kena buat siap-siap. So nanti kita tinggal bincang semasa sesi itu. Oke, YouTube live dekat channel saya juga. Alright, I guess that's all for tonight. Boleh guys, itu saja untuk hari ini. Saya stop recording dulu. Oke. Ada benda saya bagi tahu. Oke.